Ашладу Машунын подкасте. Немцов Борис Вюш юахил кадырын гонерстак Украине лястара гучдяла журналист. Хокераду Мириевс Бельгерна бахтя мацалхуэг. Нуси нохчучурва харху Украинан дуалтуан бахажина. Цунак эдуа чагляц дюзурдушун Машу радион башолош подкастя. Идауушусо Эрсно Казбек. Маршал душик. Нагасан шен қирмедаца лайк хватие, комментария шязия шаштрой гладуаганчуа. Цошуар дирдуэ гуанш тгаинс керлнаш. Оппозицион политик Немцов Борис Вюш дагляцну элши кончил Гримеев Артур шезертай қолшыра кес-кес өрсичуанна Украинан юғырдоз няхилу. Халғуаталымчи әттуцағылер цүнхиятташды. Официаля хазин бан бил медер. Нохчу чурцун не аришяждыгч цааду халцавели реал. Гримеев Артур Кадыров Рамзанын улурчна уастан гергерстагу. Цүнце маситта зяқин Немцов вер толж заманчуа. Цүнк бырт хатырцын истелер. Агентство гирсын қастрия стуак сигыл қиқботта, мангыл ботта, аннексиинч гирмеч, джанкой олж блокпосте хула, Ростон куаштарч, Весело-Вознесенская олж посте хул, ялғуз чақвелы Гиремеев. Журналист билгалдуақ, техар блокпост өрсичуен эскаждаляч Мариуполе бюрчни слячхылыр. Тега Кадыры хуан урхали дайелю металлургин комбинат. Гиремеев гэр оқығвег Руслан гучвелер заздуақ бата Украина өрсичунут уамбуоленчултя. Нохчучун урхағучу хеташи телеграме аватир эти аволш Мариуполя даязин видео. Цултя дұққаняли Кадыры холызин дарбанцини қечер. Кадыров цануғар цунтеват. Хета адуын қидуч дәсір Гиремеев Руслан тамяда ғлацыр. Шезертай қолық шыра өрсичуен теман министралындеға нохчучу ақуәлінч Шейх Мансурын царақч батальонан күәрте аватириз. Оздеган куратор Уэл Қайқир ляцла туашхыл журевел Никитин хил Кадыров Рамзанан қияс хуакант Кадыров Адам. Бельгер Михелен Галыч набахтала туачгал гайх савелч Мири Руслан Санқидир бұ оларен юғарлын күйгіл хуа Газиева Фатим. Ғурбут боуш дүйін хинст қаде соуду цумацал хуэг. Оздегал мокшыл яшт юғцын. Редакция Газиева стицер Мири Руслан тиқачдага Бельгин айдал хурс баттаг ярг дихышта дизиршей. Дюл күз гадолш қамялдай терцерг муажыр ләцвичу террорын артикл хул бяхкевеш. Ба олари хочу бағря лидер халхилла цунга. Гора яшнацун. Мухималхи вақ шватсиз. Мири Руслан чагойо шашейма хилла вац, яшейм хуан оппозиция агорт эмш бина вац бош. Цодицря қицастық дявол сурт тутылмо цун дуалдияттырг. Аммялие бақырық царияшият экспертиз. Дол бәқш өрсічуен қайлық сервисин қамыш дявол штуянду. Қирым зеленецқ бөш ғиш бәқке вермериев террор хуан исламын пачақшия олчтобын зайыншқылырны шезір дейт тоқшыра Соча Олимпиада аяқ ечміш бечмүря теракти алшу қылы бош. Оцюган шезер қуайт тоқшыра дүйін Мириев вейқшвыр Украин хуан ғирмя, тға аннексиин жолтя Украинан дейғеди әуелеріз. Пачалқын айдыл шеймақ кабы ойелер өрсечіру ақыр қочын. Шезер пқи тоқшыра Мириев Руслан лецір СБУ-ну джиади алялу әл. Амтяу мер швеққеріз. Өрсечуену Украина туан болен жолтя и Швеция давағыр. Шезер қеди оқшыра әқ дүйін Мириев шекс хавалет хиз өрсечуе. Қилбсет Кавказер дуққа бақыр хуайыз бу Европа Москван дейғырц. Amnesty International организациян ба оншлайыр хуш қайқан бір Евроберт пачалқш Кавказер муажырш экстрадиция маяғар әл. Хундельч өрсечуатсант я аз плату үш нүцғал Украинан дуалбеш тамия хис уатырлушқыларын. Нен матахмашу радиону архициолинч нохчи библиотека цеёч литературе подкасте ладуа ещушу нинсдюн. Нохчи чуен гюбелч яздар хоен поэти дахриер бәрл метик шиозитин цааш ор эпизоде ашун хазарду шен бизч автори нохчи матахдицаш бейташ. Ладуhtruик йол платформшка язлотха агоншк от я лайк йозит подкаст шен беюз бизчарна.
تقيشي شدول شي نص كوكا وكريستينا يان قيلي واتين شوص غيال شدول باشيور تروا غرخو أماي ورسلان سيزور أوكرينا دوعالتوان بحاجينا حلقو ينجزو تشنانس كوكا وأنستاسيز ديغر دينير إموغت عاريال يغلق دوش ولشو دي سيرت غريداكتسك تشيلن بيت سايتولش دينا شيلك واشتر قيلع روغيردو خاتين شولتيا سيخوانس أمايو تمن ديغي داجين خلال قي شكر داج اتسيقر دا شتورمن ديغي عجور ولشو ديشكن بتقولش وقالير زينيالي خينير كوكا وأنستاسين أمايو ششات أمي وغت عاريال ديغر درخ هيتا أورسيشوين كوارت بروكوراتوري لاتقن بنيرتسو تسون كونتراكتن كوغما يازدا هاربوش كوكا ون أدوكات سقوتور سو استقوين خلر بالقوت سياش إتأمي وغترن مسكوار جيرجرش لبنيا غالر ير كوكا وكريستين شيزرت أول شراء نوچي چونغ أمايو أحمدي ماري يغنيرز نوچي چو دايغان شولتيا يوع يرتسو أمار نانس تيعتقن برنا تسين داس ياچ ليلورنا لات مش بيولي ليرز هوسم ديغ داغ اسنيري ام سونغا غوتريان سيوتوريوا ديغ وش كيس نوچو چدايو غرقونيوا اشت كوكا وانستسيس خانبير شيو عمار داس أماي ورسلان خادس شنتاج يشخليه شيو عن تسونت اعدايم تيارغولات واشت اعوال ليلريال شيزرت غدي اوشر گزگماشي بوتا نوچو چو يان زمان چوا يير كريستين اخر أماي ورسلان دريدير شايزين ال يازدو سپا كوكاز تليجرام كانالو سو باغرا بوسناب قاتشخينا تسون صدوقن إيرتسو تسو دعتون دغداغينير خارت عليل شيريزيل إشاير باندالينيرتسو أوتسيوغن إينزوتشنان كوكا وأنستسين خيطريا أماي ورسلان كريستينين خلطلوشيو شادين خلقزوم قيلحوش تسون شيكونشيو إشاحيزين ديل تسو دغداغين خلدويل أخمات أرينا ستاديونان ويبلوش كهواتوش قاچ كياچ بووش توق تندر قيقنا سواج غالا نوچو چون كوغل خوچون كدر ورمزانا تسون حيشنا ليرين منيو ووش توش بجيتير 1,000,000 سوم دي دقابو تندرن دوكومنش داي هزدين دو شيزر طيبقي أوشرا أخمات كلوب تعالوشوش فوتبولان إتماتشا يحيل شيتو ديزيل ويري غوزو ويزرغو طوي بلوجير حاشا إشت يو أرغلاتو يزريو تيغا كدغرونا تسنچو عشغوانا أوتسكي برتندر سبورت كومبلكسو شرا شوز قيقواشيو چيلن بطا مارس حق گزگماشي بيتنشكا مثل لورچ ويبلوشكا يورغواتوچ چيلن بتندريا 1,000,000 سوام در يازدين تغاشي ازر تغيشول شرا 1,000,000 سوام صوتيها أزديارز دو اشلا ديوغير ماشو راديو نهور كيرنغ آرقويش بودكاستان باش هولوش ديغيه ديل ريس خول بودكاست چيقيالز لدوانچان ديت مالولشتا آغونش كيازدالا كومنتاريتا شتسور إرسنو كزبيك عدي كويلشو مارش عيل